Croeso i fideo bro 360 ar siwt mae golygu stori yn eich gwefan fro. Nawr beth cyntaf sydd eich wneud yw mynd i'ch gwefan fro, bro aber 360, ogwen 360 neu dyffryn anlle 360. Clicio ar eich enw ar y gornel top ac yna clicio ar pen cefn. Nawr dyma siwt mae pen cefn y gwefan WordPress yn edrych a chi eisiau mynd i cofnodion ac yna fe welwch chi yr holl straeon sydd ar eich gwefan fro chi ar hyn o bryd. Ac fe welwch chi fan hyn bod un stori ddrafft. Bydd ysych chi glicio'r golygu fan hyn er mwyn golygu'r stori. Nawr te, mae yna gwbl o bethau sydd angen cael mewn stori a un o'n nhw yw pennawd eitha bachog. Felly dyma fi'n addasu rhywfaint ar y pennawd ma. Yr ail beth yw mae angen delwedd nodwedd sydd yn y gornel top fan hyn. Felly os ywch chi gosod delwedd nodwedd, dewis eich llun os nag os un yna'n barod, a dyna'r llun bydd yn ymddangos gyda'r stori yn yr hafan wedyn. A'r peth arall sydd eisiau yw testyn neu rhywfaint o fideo neu glipsau neu lluniau. Mae bach o bopeth i gael yn y stori yma yn y prif lwch. A'r peth ola sydd angen cael yw rhyw fath o grynodeb o'r stori. Fydd hwn yn ymddangos o dan y pennawd fel i roi rhyw fath o gyd-destun i beth sydd yn y stori. Felly mae dach chi'r 4 prif peth sydd angen. Pennawd, corff y stori, crynodeb a llun llorweddol JPEG fel delwedd nodwedd. Fallai'ch bod chi am wneud ambell i newid arall i'r stori yma cyn ei chyhoeddi hi. Ond yn gyntaf, ewch chi weld sut byddai'r stori yma'n edrych fel mae nawr. Felly pwyswch ar y botwm rhagolwg a dyma sut mae'n edrych tasech chi'n cyhoeddi'r stori nawr. Mae'n ambell i lun fan hyn o fan draw, testyn, fideo a sain ac ati. A fyna fe welwch chi y crynodeb wnaethoch chi greu. Felly byddwn ni'n awgrymu bod ddim angen yr un llun yn y delwedd nodwedd a y llun ar dop stori achos mae'n dyblu lan. Felly cliciwch ar y llun, yr ail lun a croes i ddileu honno. A does dim angen wir llwyth o luniau bach ar ôl ei gilydd mewn stori. Felly o bosib yn yr enghraifft yma byddwn ni'n dileu yr ddoi lun na. A un peth defnyddiol iawn sydd ar gael ar y pen cefn gwefannau bro yw mae cysill yn rhan o'r system. Felly cliciwch ar y tic pella yn y blwch top fyna ac yna ewch drwy'r geiriau sydd wedi tannu lellyn goch i gael gweld pa rai ohonyn nhw sydd angen i newid. Iawn, felly jyst cyn gyhoeddi, mae yna 3 peth fan hyn i chi i roi tic wrth bob un. Fformat safonol sydd i'r stori yma. Felly rhowch tic ar safonol ar gyfer cymysgedd o sain delweddau a thestyn. O dan categori, mae'n siŵr mai ffordd o fyw falle'r categori gorau ddisgrifio rhywbeth fel hyn. Felly rhowch tic, gallwch rhoi tic mewn mwy nag un blwch os angen. A wedyn o ran tagiau, bwriad yr opsiwn tagiau yw rhoi'r geiriau sydd yn ymwneud â'r stori yma alle fod hefyd yn ymwneud â straeon eraill ac felly fydde pobl sydd yn gweld y stori hyn yn cael ei arwain mlaen at stori debyg arall. Felly rhowch y prif eiriau sy'n ymwneud â stori er enghraifft Steddfod a Cader a barddoniaeth ac ati yn y tagiau. Os am olygu capsiwn unrhyw lun, cliciwch ar y pensil wrth y llun ac yna sgwennu'r capsiwn mewn. Ac yna, jyst cyn cyhoeddi, cliciwch ar rhagolwg unwaith eto a diweddaru'r sgrin yn gael gweld sut mae'n edrych nawr. Os ych chi'n hapus â sut mae popeth yn edrych, wedyn, rydych chi'n barod i gyhoeddi'r stori. A na ni, pwyswch y botwm gyhoeddi.